Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré tedolor sáte cúkuriya. Esse breaking news. 17 tarík Epril 2024 hommode mongolbar din Borma janta government lora gorer hoiyóre Mog bagiye tiki tiki e Mondu Mangla modde military janta loi lora gorer hoiyóre ze motor sel ókkol bum ókkol mariyóre 1000 ore Rohingya ókkol gór sára banai félaiye. Zetará Bangladec saidi fara zaiyóre toitta sára loiye, er bútore fañszon Rohingya koumoré dóri loi giyói Mog bagiye, zetará mora lac faa giyé aziya Rohingya domo birisor nisottú, zetarár ma baf ókkol óder bare ferecani zahir gorer. Na to hétará UN hoi fare, na to janta government hoi fare, na to honikar insaf di fare. Zetará sukor fani doriya ói giyé goi, zetará mori giyé goi, hítaralla buli añára dua gorí. Allaye hétarare jonnotor firdous dan gorouk. Zendilla Borma Arkanor modde Mondu, Butidong, Ratidong, Mambiya, Kiyokto, ze Rohingya ókkol asé, zetará fara bani asé, ek farattú 50 zonor dóre Rohingya ókkol fara dito hoiye, zodi fara no dito hoiye, tákile zano lussani dahaiye Mog bagi loiyóre. Ziyanor modde military janta zodi dec rakí no fare dói tákile Rohingyare Petenso Memanengon Rohingya thairan zodi fira de dói tákile, e Rohingya koum ókkol nizor dec nize basabolla buli toiyari asé. Aró zete Mondu, Butidong, Ratidong, Mambiya, Kiyokto, zenice Rohingya fara ókkol asé, híla Rohingya fara ókkol mazé zai zaiyóre, e Mog bagi ókkole ek farattú 50 zonor dóre Rohingya koum ókkolore fara diya foribo, zodi fara no dito dói tákile fara lussan goribo buli. Ehón Mog bagir torfóttu sai saiyóre Rohingya asé de, ze zagar modde 50 ókkol toiyari gori faribo, héndilla zagar modde zaiyóre attack gore de Mog bagiye. Ziyan añára beci hañsór tulata nozor diyóre raikki. Ziyan añárattú beci óder bare evidence ókkol zorurot. Onora ze zeddúr tare eddúr mazé ziyan evidence ókkol fo, yián sorasori añára media team loi añára rabata goró. Ziyan añára UN loiyóre hámica rabatat así, ar añára activist loi rabatat así. UN ottú evidence zorurot buliyóre añáráre hoóat asé, lekin ehónor thaim ot Mog bagiye saádde Rohingyare dec sára gorí dibolla buliyóre. Ziyán Rohingya ttu óder bare uciyar don sa, ar Rohingya internet no tákar zoriya evidence kari óder bare toklif.